Azul fell-awen ɣer la chaîne-nneɣ tajdiṭ nekk akked yemma. Ssarameɣ ad awen-d-teɛǧeb. C'est la première vidéo nekk yid-s. Am akka tettwalim, newwi-yawen-id tamuqqint, leḥwayeǧ i nxeddem nekkenti, ama d icucuten, alamma d ibunifen, ama d les gants, ama d ayen i nxeddem s ifassen-nneɣ. Nxeddem diɣen les ensembles, akka-yini. Nxeddem diɣen les porte-clés. Nessaram ad aɣ-tɛawnem, subscribe, ad tabunim, like, yakk commentaire, tessayem diɣen. Ur tettut ara tebɛut-aɣ di Instagram, atan. You got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Yeah, you got that yummy, yum. Ihi akka, ad ken-neǧǧ di lehna, ar timlilit.